Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat ag dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kalafeng. Shout out pa'y kados ngay. Shout out ken ni Melissa Pagadwan dita Singapore. Naragsak a panagdingeg kada pagayam. Deo ken Bon iti Seattle, Washington from Bonneville, Manantan. Kablaaw iti Pamilya Pilayan. Nagtaod dayta ken ni Melin Pilayan. Naragsak ka pa nagdingeg ken ni Princess Myra. Shout out ken ni Evangeline Rodrigo. Pa-shout out to'y duwang anak ko, mahilig mat ngagdingdingag iti drama yaw. Kastamuten ken ni Freddy Sotelo alias Ago nga asawa karamanen ni Mami Ebing Sotelo. Alang nga ruden papagayam, intay basaan na ti surat, ti pagayam tayo naglingad iti naga na Joan iti Taiwan. Kastoy man ti surat ni Joan, ken ka Mang Bianong. Umuna iti amin, kablaawan kayo man pa'y amin na dramatista ken mangbukbukal iti Lady L Productions. Nakapagsurat akmet kaya't kuman nga idawatan iti umno asong batkan solusyon to'y idatag ko pakarikutak. Kastoy manarugyak yag salaysay, Mang Bianong. Kakaiso na lang arudan at telebisyon, madadaal pa'y. Di pa'y masukatan mo't. Ay, anyan arigat tibiyag, makauma. Agan anos ta bakit? Anyang arod nga saan ta matabak nang? Day tangarod kat, basit pa'y ti anak ta, ngamrigat latan ti kagubgubal da tao. Makauman. Joan? Kaano tayo pa'y nga ginawa nga eh? Anyamot tun ti kastoy. Oray marigrigat tayo saan tayo umot nga agsaksakit? Oray man baknang tayo umot no nagadumot ti an-anayon tayo. Di awan mo't lati Serbina. Ay na, kasta ngamin ti panagrasrason mo. Awan pa'y arapaap mo amang pasaya at itibiyag tayo. Kasta nga rod, ti padre di pamilya. Nagadumot ngamin ti nagdaton kanya kidi balasang ak nga damabalin na. No. Ngamno apay ngamin asikapay lati nakiasawaak Nagsakit mo't tanti kasta pa nagsasaom. Pagpay sumat. Ay, mala. Bayam, tay ka gumaka patarimaan ti telebisyon tayo, no day tati pagkaskastaam. Kano pay? Pumuraw ton ti bukol-bukol dagiti matak. Ngam di mon to pay lama patarimaan. Tatang, tulungan dakman ngagsapol iti kwarta nga aramatok, ta agabrodak laangan. Bareng no makaraman kami mo't iti oray sang kabasit agin awa iti panagbiag. No agsasao ka kaslaki din mangurkuragis kalaunay. Kastamot at talaga, tatang. Sang kasaangan, sang kaapuyan ti masapsapulan ni Omar. Makauman at aray ti biyag.
Nagsaritaan nyo ka dahin kini Omar, ti panggap mo pa nag-abroad. Jak pa'y naibagakan kwa na, tatang. Ibagak tumot laang Anya? Apay ngay, adiyo pa'y pagsaritaan, sakbay a planwam, ti pa nag-abroad mo. Sigurado nga may nadinak palubusan. Isong agaplayak pa'y nga umuna, sakbay nga ibagakan kwa na. Madi ibagampay nga umunakan kwa na ti panggap mo, sakbay nga agaplay ka. Jak kayat amatagaptan ti planok, tatang. Isabayan nyo pa'y lang ti may papan iti dayta. Tulungan dakit din agsapol iti kwarta nga aramatok para iti panag-apply ko. Amok, saan pa yan ibagan ni Joan ti panggap na? Iso hasakla nga, inti mangibagakan ka, Omar. Anya day tatatang? Kayat na, ti aga-broad. Anya? Kasta ti na ibagan na kanyak. Kayat na kanaw ti aga-broad. Iso nga agpatpatulong kanyak nga agdiskitar iti kwarta nga aramaten na iti panag-apply na. Ni, apay nga asulsuluan na day ta plano na. Di naman la ibagamot kanya akong tap na amok kumamot ar aramidag. Kasta nga road ti kunakan kwa na. Panggap nan sapay ti aglibas nga aga-broad. Oray anak ko day jay, jakmayt kanunungan Amok nga may nga da subsubag ni Joan. Tatang? No anya ti napanunot na, isaw ti aramiden na, agdesisyon nga isaw. Di na pa'y panunutan, ti kabalay na. Agyaman na kiti pa nang ibagayo iti day ta kanyak, tatang. Tapno sa anak mo't parang amuleng-leng. Tadi naman la ibaga kanyak mo't dagiti panggap na nga aramidan. Oh, naipa-estimar kon ti telebisyon. Nasaya at mat. Joan, apay ngayon muna apay ngayon bagam ko ni tatang ti may papaniti panggap mo nga ag-apply para abroad. Apay amak nga rod, natural nga ibagakan kwa na. Anyamot nga minan ni tatang, tay bagana pa'y lakan kamot ti plano. Makitam, madlaw nga awan ti panggap mo amang ibaga kanyak. Kaslakit din sa anak nga asawa. Gaputaan mo ka dinak palubusan, kandinak matulungan nga agdiskitar iti aramatat nga agabroad. Agasam ti kasta pa nagsasaom. Tagibas sitan naklaunay. Saan ka tagtagibas sitan? Tulungan nak nga rod nga agdiskitar iti aramatak a kwarta nga agabroad. Suportaran nak, takayat kulaang mo't apasayaaton ti biyag tayo. Joan. Tapno masukatan mo't aday ta bulok at telebisyon tayo. Kun makagatang tayon iti washing machine, kas kada ref. Mapapintas tayo pa iti balay tayo, nagbasit lang nga rodan, rugak tay. Awan pa'y ganas ti sumrek diti balay. Tawan pa'y napintas a sofa pagtugawan. Kanjak maimas ti maturog iti rabi tanagtangken met ti pagidaan. Salbag abiyag, jasking. Nasingpat ti asawak mang biyanong. Saan nga agsasaon no daytay sumanao akaon. Ngam nalabas ti kinaambisyosak. Kayat ko apad daan dagiti banaga saan akabailan nga ipaay ti asawak. Iso nga ingkagumak nga raw ti nagabroad. Nupay adda pa nagkadkad ti asawak iti yaadayok. Nakadanunak nga raw dito'y Taiwan, Mangbianaw. Maragsakan na kamakamamukan ka, John. Agin na si diglagayam ti pagnanay danta no kastoy a day off ta. Wan nga rod. Mabalin ka di nga agpasyar ta. Ha? Kwa. Kayat ko ti aginana do day off ko. Masadutak arumwar. Kasta? No kasta nga rod. Mangyagat langin iti maluto iti pagnanay dam. Ha? Agbabanding tayo man kadag iti Pinoy akakadwam iti pagnanay dam? Uwan Day talagayam. Ibagak nga rod kadag iti kakadwak nga umay ka. San abale, takaaduan kadakwada kat amamuda ka. Taagiin na si dagtayo laang mat iti dagos. Wow! Nagimas mo tinluto ma Filipino food, Alvin? Wala.
Amok ngamin na dagito yung makanti ka iliw yu akanin. Isa kasto tinlutok. Sige nga Ruden mangantayon. Ay na, mariknak mo tinalaos abisin ko nakakita itinlutom. Hoy, unay daytan. Pirmi mo ti panang mat-mat-mat mo kini Joan. Ha? Ala, apay ngamin asang kakita nak, Alvin. Nagpintas ka ngamin, Joan. Ha? Ay sos di kay unay. Ang mga numa-develop kayo dita. Laglagi pa yung addan pamilya yung agpadpada iji Pilipinas, Ha? Adan pamilyam iji Pilipinas, Alvin? Wan, aklunak. Jakilibak, Joan. Adan asawa kan anak ko iji Pilipinas. Oray syakmat. Adan asawa kan anak ko. No kasta nga ro, di kay unay Ang mga numa-develop kayo kanakmanan. Nagadon ti kasta kaso dito'y Taiwan. Malipatan dan ti pamilyada no makakita dan iti sabaling. Joan, pakawanan na ko ma. Ngamdya akon may libak tiriknak para kan ka. Ha? Alvin? Kayat ka, Joan. Ala, adan asawa kan anak mo. Ngam apay akas ti bagbagam. Adayo damit kanyak. Kasapulak mat ti mangipatag kanyak. Bayat ti kaadak iti adayo. Amok nga oray si ka. Kasapulang mat dayta, Joan. Alvin, pangaasim. Dinak ko masulisugan. Joan. Imayak dito'y Taiwan nga agtrabaho. Saan ang makirelasyon iti sa Bali? Amo? Mariknak, Joan. Adamat pa naggustong kanyak. Di mo kumanlapdan ti bagim nga gayat kanyak. Karbang ang mati agragsak. Bayat ti kaadam dito'y adayo nga agtrab-trabaho. Sana sinsinan ti sakripisyo ngay madayo iti pamilyam. Iso di mo kumangarudlapdan ti bagim nga agayat kanyak. Agyaman ak tayo mawag ka, Joan. Idi kalman pa yung urayag ti awag mo. Kwa, nagipaw ita kiti alawan siyo iti anak ta. Mabalin mo nga irwar iti anyaman nga oras sa kayat mo. Kasta ka di? Agyaman ak bakit? Un kayam. Di matagbakasyon kayo ito umay abulan? Uwan, kasta talaga ti panggap ko. Kaya't kung tagbakasyon. Nasayat no kasta. Amom, malmalpasan ti balay ng ipatpatakder ta. Sigurado ang maragsakan ka no makitam. Nasayaat mo't tapno ada pakakitkitaan iti yadayog. Nagrigat samot ti umadayong agtrabaho. Amok day ta. Isong araw na imped kami iti anak ta. Tapno makaurnong kan, katagawid kan. Oray saan kan nga agsubli dita abroad. Malmalpas magtan ti balayaw, Omar. Tatang, ipakpakamakam ko nga rod. Tapno nalpasin no sumangpet ni Joan. No kasta, matuloy ti panagbakasyon ni Joan. Tatang, kasta ti kunana kanyak idinauda nagsarita kami. Mayat no kasta, tapno iliwan na kayo bait a pamilya na di mo palubusan nagsubli di abroad no sumangpait baraw. Kasta talaga ti panggap ko, tatang. Jakon palubusan ni Joan. Agnegosyo kami langan. Tapno saan kami nga giinla dayo. Kasaya ata, anday ta. Mang panunod kay tinapinta sa negosyo. Tapno da pang rugyan yaw. Kat saanan ang masapaw nga agabroad di asawam. Alvin, mabut-butungak. Kasano na maamon ti asawak ti maipapan kadata. Kan uray ti asawam. Saan dan to amamuan? Malaksida, nadamang ibaga kadakwada. Alvin. Ay ayatan naksan ka di. Uwan. No kasta nga rod, awan tinumbang nga pagdanagam. Siyak ti makaamukan ka, Joan. Sapay agbakasyonak inton umay abulan. Saan ka nagbakasyon? Ha? Or-orayan dan ti pa nagbakasyon ko. Nangruna ti anak ko. Kaya't kumot makita di anak ko. Basta, saan ka nagbakasyon?
Agi mo naklakit din nagbakasyon ka pa. Kayat ko, siyak laeng ti ka din nam, Joan. Ngam Alvin. Nipilit mo nagbakasyon. Awan tamad din nagsubli ka dito. Anya? Ay ayatek meten ni Alvin Mangbianong. Iso ang nagbutingak itimbagan na nga awan kamen no ipilit ko ti panagbakasyon ko dita Pilipinas. San ko nga raw da pinatuloy tinagbakasyon. Imbagak ken ni Omar nga asawak as andak pinalubusan dagiti amok nga agbakasyon. Naglabas nga raw ti aldaw ket bimayag ti maiparit a relasyon may ken ni Alvin Mangbianong. Alvin, panagkunak. Masikuga kon. Anya? 2 bulan nga minan asaan ka nagbinulan. Anya matan. Apay ngamin asaan ka nagananad? Ha? Siyak itan ti pabasulam? Kat nagayatan tamot ti amin? Wen ngam ambong ngagtrabaho ta ngagpadpada dito'y Taiwan. Ngam di ka mat nagananad. Pangaasim kumamot tadi na kun ungtan. Mariribukan aklang arudan. Jakon amo ti aramidag. Tulungan ako mga agpanunot na niya ti kasayaatan nga aramidan ta. Diyak amo ti mabalin nga aramidan dagiti amo na maamuan da masikugak. Amang ano ikatanda kun iti trabahok. No naganad ka kuma, awan ti parikot ita. Iso abasol mo matlaang, John. Daitan ti bagbagakkan ka. Ngam di ka mat ngamin dimdim ngag. Jakon amo ti aramidag. Mariribukan ako una yan. Anyamot nga minan da iti asinarsarak ko. Pinakpakaunaan kan adyak kayat ama itulad ka kadagiti daduma akababayan tayo ditoy. Ngam awan latamat. Saan ka adim ngag? Inaramid mo ti kayat mo. Agbabawi akman. Ngam naladawan ti amin. Masikug akon. Oh, Kat. Anya nga rodin nga iti plano yu itan. Diyak amo ti panunutag. Pampanunutag pa yan aparagrag na isikog ko. Anya? Ay sus, di ka aramid Joan Iti ka nitong aramidem day ta. Siyak amis mo ti mangibaga iti asawam iti aramidem dito Taiwan. Anya? Nagbasol ka lang arodin iti asawam? Nayunam pa iti basol mo, babaon iti panangiragrag mo iti sikog mo. Nangipanam nga iti konsensyam, Joan. Mariribukan akon. Diyan ko na mo ti aramidag. Adda ditan, nalpasan ti amin. Iso asang mo nga rod ti bunga, ti inaramid mo. Pinilim mo ti nagragragsak. Iso adi ka pulos dimdim mo kanyak. Iso asang mo nga rod ti bunga, ti inaramid mo, Joan. Kanayon lata namang namnama ta anak ta nga agawid kan. Ngam di mo tungtong palin dagiti ibagbagam. Anya nga ro ti maramidak kat sandak nga ro da palubusan. Di ka mo't makauawat, Omar. Ni, apay nga ro na makaungot ka ngay. Imbagak lang nga ro dan ti rason ko iso ajak pa ilang makabakasyon. Ngam dagulit ka mat. Anyan ti kasta pa nagsasaom, Joan. Pudnumat kamin. Nalabas ti kinadagulit mo. No marikrik nam ko mati marikrik na kita. Amok akanayon ka mabambannog. Iso amaw-awatan ka mo takanayon. Saan na aday ta? Ni, apay nga ron nagsangit ka ngay. Saan ka mo tamaw-awatan? Agsangit kas kada agungot ka. Nabutawan ti makaawat kanya. Agoray ka man, Joan. Adda ka di parikot mo dita. Ha? Mariknak nga da parikot mo. Anyat mapaspasamak ka dita. Ibagam na anyat ti parikot mo, tadumngagak. Awan. Di ka kumaglibak. Agasawa ta. Iso nga ibagam nga ron ti pagkaskastaam. Saan nga minin na mauawatan ti ugal yung ita? Naglaka ka nga, agsangit kan makaungay. Apa yan? Awan. Bye. Mabitlaan.
Agsarita tapay, Joan. Madanagan tatang. Panagkunak. Adasaan anasaya at mapaspasamak ka ni Joan ni Taiwan. Pagkunaam. Marikrik tatang. Manmano nga umawag. Kalpasan na. Saan amaw-awatan ti ugali na nagsarsarita kami. Isong adalakit di ti parikot na. Di pa'y lang aron agaway, tapno masulbar no anyaman day ta parikot na. Wan nga rod tatang. Ngam nagadumot ti rason na no kasta nga ibagak nga agbakasyon. May sapay di ta pagungungtan na. Kasla pa kabasulak launay no ibagak nga agbakasyon. Anya? Day ta ti pudno tatang. Diyak mauawatan ti ugali itan ni Joan. Among ka dino sa dino tayan ni Alvin. Saan? Apay anya? Mano nga minan nga aldaw asan ang nagpakpakita kanyak. Manon alawas nga ururayak iti pagnanaadan mi, tunggal day off mi nga agpadpada. Ngam saan mo ta nagpakpakita kanyak? Anya? Mga noowan mo ti panggap na nga pakita kan ka. Ha? Kasano harod itan? Kasanon ti sikog ko? Joan, panagkuna. Saan ka namang namnamak ni Alvin? Kita eman. Kalpasan na sikugan na ka, saanin ang nagpakpakita kan ka? Anya mo ti gastoy. Kasayaatan siguro na agawid ka lang ni Jay Pilipinas. Ibagam iti asawan ti amin. Kasano no dinak mapakawan? Mabutangag. Padasem latta No anyaman ti pangedeng ken reaksyon na aglunang. Ta natural ang makaunget dayjay no maamuan na ti amin. Agawid kan. Ket ipudnom ti amin kan kuana. Di kan mangnamnama ni Alvin. Ta tinalikudan na kan anan pinsan. Ayop nga Alvin. Dinadal na tibiyag ko. Ayop. Mariribu kanak unayen, Mang Bianong. Nagbuting ak mutlaeng mangiparegreg iti sikog ko. Kalpasana kinasarita na tigayem ko. Dakkelan ti tiyan ko. Kayat ko atong palan ti imbaga tigayem ko nga agawid akon. Ket ipudnok ti amin kini Omar nga asawak ti kasasad ko. Ngem mabuting akmet nga mga nudinak mapakawan. Nagpakita mo't lang ni Alvin kanyak ngem winaswas nan ti relasyon may. Isung agkakanat itan ti mapampanunod ko. Jakon ammo ti aramidak Mang Bianong. Iwanwanak kuma. To'y magugura na pagayam mo. Joan iti Taiwan. May samot daytoy. O pag-ibig na makapangyarihan, pag pumasok sa puso ni numan, hahamakin lahat ang kasawian, masunod lang ang minamahal. Ay napo aya. Iti biyag pagayam, adang dati pagpilyan tayo. Pinilim ti nagragragsak, iso asangwam nga rod, ti bungat inaramid mo. Iso nga rod, naparswa tayo, anangat nga to ti utek tayo, ngam iti puso, tapno iturayan ti utek ti puso, saan kat nga iturayan ti puso ti utek tayo. Dakkalabiddo tinaramid mo, Joan. Ang madaditan. Isu nga an nadamday ta adda iti saklot mo. Agpakawan ka iti Diyos. Ikararag mo mapakawan na ka ni Mister. Ibagam kan kwa ti kinapudnaw. Kat no anyaman ti reaksyon na, irespetum day ta.
Awatem no nyaman ti desisyon na. Nga masapol nga annadam ti adda ditachan mo nga main awan basol na kadagiti pasamak. Saan mo nga iregreg-reg ta basol mananday tay tinamarswa. No nalaos man ti pungtot ni Mister, agdiretso kapailaeng kadagiti dadakkel mo. Kasapulam tinaan anay apa nagpakumbaba, no gumloong tiloksaw ni Mister. Gaputa, naglawag mat nga may na si babasol ka. Nagdakkel nga insulto day takal kwa na. Ken, di mon gamdain ti kumamat wenno makisinarak pa'y kin ni Alvin ta naglawag a pinagpalabasan na kala iti oras mo. Oh, yeah! Alah, kasta manayin gagayam, aging gangay ti sumarano manayin nga intay panaglalangayin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos diagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!